Iduna nangal daw bawaten kadig surat iti daan at tulag kaya ibagbaga idi ni Mrs. nga adda idi baston na ngam dayta a baston han amakita lang abanag kita nga pagarupen kadig iti tao kadig iti bagbaga na asarkod nagtaod iti Diyos digitoy baten karagit ti lokot iti pagbasaan. So dayta kabsat ti bagbagana nga sarukod nga iggem idi ni Mrs. Ket insaplit na iti danom. Dayti bagbagana adanom di betla ang danom nga sasaubet laeng nga nagapo iti Dios. So di kita iti na espirituan apalawag ngayon na ibagbaga. Tadi iti pamaneknek amabasa iti daan at tulag iti Sakarias na kinunana iti 11 iti gis. Ket innalak iti sarakod iti kinaimbag. Isu da ita kapsat sarakod kaya da sa uwan iti kinaimbag nga adda kiti Moises idi. So di gitoy apalawag. Ket pinuted ko naggudwa tapno burakek iti tulag nga aramid kadig iti amin nga ili taliting nga ibagbaga na nga ili adamot laeng iti uneg iti tao dayta nga ili nga ibagbaga na nga naitalimeng kada tayo kastam kadakwada kadig iti kapanpanutan petla. So nga watin nyo digiti kapsat iti kay papanan digitoy asasaw. Tadi gitoy kinunana iti aramid 3 iti 19. Agbawing kayo nga rod ket agsubli kayo tapno mapunas kadig iti basbasolyo. Iti kastaw kumayto kadig iti aldaw iti bangar aggapo iti sanguwanan iti apo. So di kita kapsatin na ibagbaga nga awaten tay kadi analaing kadig iti kayo panan iti linaom iti Biblia. So di kita kapsat nga kinunana amabasa ito muna a Corinto 13 iti 4. Iti ayat manangiturod ken nalaing iti ayat awan iti apal na iti ayat saan ada pasindayag saan anatangsit. Ta idi unana adu di tinatangsit idi ken inggana itatta. Nakita yo met iti tao gapo kadig iti arabid laeng kadig iti kinatangsit. Isu dayta tihan nga kayat iti Dios. So kadig iti bagbagana asarkod gapo kadig iti nailanad kadig iti sorsorat yung tayo basaad sumrek iti panunot tayo dayta asarkod nga ibagbagana. Takinunana iti Tito 1 iti 8 no di ket managpadagos na yat iti naimbag natang takneng nasingpet managparbeng. So di kita kapsati sarkod idi ni Mrs. ikita nga ibagbaga gapo kadig iti naimbag nga ibagbagana ay nailad kadig iti sorsorat. Takinunana dagitoy iti Tito 2 iti 15. Dagitoy abanbanag iti sakwem ken ibalakad ken mangtobngar ka abuyogen iti amin atoray awan kuma ipakaomsyam. So daytoy kapsat kanday ko mga maomsi gapo kadig itoy asasao. Tadigitoy isu iti taltalugading anay talimang kadig iti kapanpanunutan tayo gapo iti sarukod digitoy ngayon tayo suksok natin akay papanan kadig iti sorsorat. Isu gay papaabot ko ti Facebook online Bible study tapno maamuan iti mayat nga agdengeg mangsukimat kadig iti akay papanan na iti linaon ti Biblia ket agyaman nakakabsat iti Dios Ama ang manakabalin ti so amin. Amen.